6 mai. Proverbes chapitre 14, versets 26 et 27. Celui qui craint l'Éternel possède une solide assurance, et il sera un refuge pour ses enfants. La crainte de l'Éternel est une source de vie, il fait éviter les pièges de la mort. Psaume chapitre 105, versets 16 à 36. Il fit venir la famine sur toutes les pays, les privant de pain. Il envoya devant eux un homme, Joseph, vendu comme esclave, en chargeant ses pieds des chaînes, son queue d'un carcan de fer, jusqu'au jour où s'accomplit ce que Joseph avait annoncé. Alors les paroles prononcées par l'Éternel montra qu'il avait raison. Le roi ordonna de les délire. Les dominateurs des peuples les fit relâcher, et il l'établit seigneur sur son royaume. Il les nomma gouverneur de tous ses domaines, pour donner ses instructions à ses ministres, comme il les jugerait bon, pour enseigner la sagesse à ses conseillers. Puis Israël se rendit en Égypte. Jacob émigra au pays des champs. Dieu rendit son peuple très fécond, plus puissant que ses ennemis. Il changea les dispositions de ceux-ci, qui s'aimeront à enrayer son peuple, à préparer le malheur de ses serviteurs. Alors il leur envoya Moïse, son serviteur, Aaron qu'il avait choisi. En Égypte, ils accompliront sur son ordre des miracles et des grands prodiges au pays des champs. Il envoya des ténèbres qui couvriront les pays, et les Égyptiens cesseront de résister à ses ordres. Il changea leurs os en sang et fit mourir leurs poissons. Il fit rouler des grenouilles les pays entiers jusqu'aux chambres de leur roi. Sur un autre des serpents parurent des mouches venimeuses. Les moustiques envahirent les pays entiers. Au lieu de la pluie, il leur envoya la grêle et il fit tomber la foudre sur tout leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers et brisa les arbres de leur territoire. Sur un autre des apports, d'innombrables sauterelles et des criquets arriveront pour dévorer toute l'herbe à travers toutes les pays et tous les produits de leur terre. Puis il fit mourir tous les fils aînés dans leur pays, première faute de leur vigueur virile.